Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Культура вучахӗ сӳнмест. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ сӑн-сӑпатне улӑштарать. Шупашкарти ӳнер училищи ҫӗнелме ӗлкернӗ. Йывӑр килнӗ йышӑну, тӗрӗс пулнӑ йышӑну. Вӗрентӳ министрӗ Кашмаш ялӗнчен урӑх шкулсене куҫнӑ ачасемпе тӗл пулчӗ. Ача амӑшӗн капиталӗ демографие сыхлать. Иккӗмӗш ачашӑн патшалӑх малашне те укҫа тӳлӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан координаци канашӗнче демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Ӗнер Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ирттернӗ канашлура ку тӗлӗшпе чылай сӗнӳ пулчӗ. Малла тӗплӗнрех. Ҫӗршыври демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑх енне улшӑнмалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин панӑ сӗнӳсем ҫуралакансен йышне ӳстерме тивӗҫ. Ҫитес ҫул Раҫҫейри утмӑла яхӑн регион ҫемьере виҫҫӗмӗш ача ҫуралнӑшӑн федераци пулӑшӑвӗ илӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан пособие 2017мӗш ҫулта пама чарнӑччӗ. Ку пирӗн республикӑра ҫуралакансен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Нумаях пулмасть Владимир Путин сӗнӗвӗпе нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас йӗркене улшӑнусем кӗртрӗҫ. Паян вара республика Пуҫлӑхӗ 2017мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасене кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнчен ҫак ҫӑмӑллӑха илме май паракан хушу кӑларчӗ. Раҫҫей Федераци территорийӗнче ҫавнашкалах эпир хамӑр юратнӑ республикӑра яваплӑ йышӑнусем йышӑннӑ, ҫемье чысне ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тесе, ҫавнашкалах ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшас тесе, нумай ачаллӑ ҫемьесене бюджетран укҫа-тенкӗ парса пулӑшас тесе эпир ӑна мӗншӗн тапӑр? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем тӗрлӗ тӗслӗ ҫемьере ҫуралаҫҫӗ пулсассӑн, ҫитӗнеҫҫӗ пулсассӑн, пирӗн вӗсене пӗр пек шайра Раҫҫей Федераци гражданӗсене илетпӗр пулсассӑн пӗр пек шайра йӗркеллӗ тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтермелле. Ҫавна майӑн хӑш ҫемьесенче укҫа-тенкӗ сахалтарах, эпир бюджетран уйӑрас укҫа-тенкӗне 2018-мӗш, 19-мӗш, 20 ҫулсенче ытларах пӑхса хӑварнӑ тесе каласшӑн. Малашне ҫемьере пӗрремӗш ача ҫуралсан та патшалӑх пулӑшу парӗ. 2018-мӗш ҫулта эпир ҫемьесенче ӑста пӗрремӗш ача ҫуралнӑ ҫемьесене эпир 8910 тенкӗ кашни уйӑхра ача укҫи тӳлеме пуҫлатпӑр. Паянхи куна йӗркисем, правилӑсем эпир хатӗрлесе пыратпӑр. Ҫак укҫа-тенкӗ илме пултарать пӗр 4500 ҫемье пирӗн расчетсемпе ҫуралма пултараҫҫӗ 2018-мӗш ҫулта. Ҫавӑнпа та среднедушевой доход семьи те пӗр ҫавӑн пек показатель пур. Пӗрре тулли те пилӗк хут чен пысӑкрах пулмалла мар. Паянхи кун ҫамрӑк ҫемьесем хӑшӗ-пӗри хӑйсене пурӑнмалли хваттерте ҫук пур, хӑшӗн-пӗрин ҫителӗклӗ зарплата та илмест. Ҫакӑн пек пособи пани чӑнах та ҫамрӑк ҫемьесене паянхи кун питӗ лайӑх пулӑшу тесе каласшӑн эпӗ. Ҫемьесене ипотечный кредит илес пирки те каларӗ. Ҫемьере иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ача ҫуралсассӑн кредит илнӗ чухне процентный ставкин те сахалтарах пулать тесе каларӗ. Ҫак тӗрлӗрен пулӑшусем паянхи кун ҫемьесене питӗ лайӑх япала тесе каласшӑн эпӗ. Раҫҫей Президенчӗ ача амӑш капиталне тата тӑватӑ ҫула тӑсасси пирки те каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев регионта паракан амӑш капиталне упраса хӑварассине палӑртрӗ. Малашне укҫа-тенке шкул умӗнхи вӗренӳшӗн те тӑкаклама май пур. Владимир Путин яслисенче черет пӗтерме тӗллев лартнӑ. Эпир ачасене икӗ ҫултан е ҫулталӑк та сакӑр уйӑхран янӑ пулсан садиксене, халь пирӗн патшалӑх пуҫлӑхӗ икӗ уйӑхран тесе палӑртса ҫак хамӑрӑн шкула кайичченхи вӗрентӳ ӗҫне ҫӗнӗрен пӑхса тухса тӗрлӗ программӑсем ҫӗнетсе пирӗн хамӑрӑн ҫамрӑк ашшӗпе амӑшӗсене маларах илсе кайма условисем тумалла. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе ӗнтӗ эпир, паллах, вот ӗнерех ӗнтӗ хамӑрӑн коллективпа шухӑшласа паян ӗнтӗ вот план тума пуҫларӑмӑр. Ачасене пулӑшасси пур енӗпе те вӑйланса пырӗ. Ҫитес ҫулта республикӑри ача-пӑча больницисенче пысӑк юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗн инициативисем пирки эпир савӑнтӑмӑр. Детский поликлиникӑсене укҫа парас пирки каларӗ вӑл, ремонтсем тума, оборудованисем илмешкӗн тесе. Пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ пулӑшса пынӑ май эпир 100 миллион тенкӗ хунӑччӗ детский поликлиникӑсем ремонт тумашкӑн, ҫавӑнпа та кӑна эпир хапӑл туса кӗтсе илтӗмӗр. Вуншар миллиард кашни ҫул пӗтӗм регионсене параҫҫӗ. Эпир кунта хамӑр республикӑран хатӗр ӗҫлеме. Детский поликлиникӑсене пирӗн малалла та ҫӗнӗлетсе пырса аталантарса пымалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Каллех Муркаш районӗ, каллех Кашмаш шкулӗ. Хальхинче яланлӑхах пӑнчӑ лартас тӗллевпе. Кӑҫалхи ҫул нумай шӑв-шав кӑларнӑ Кашмаш шкулӗн шӑпине ҫӑвӗпех татса пама тӑрӑшӗҫ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ, вӗрентӳ министрӗ, ҫавӑн пекех республика ертӳҫи. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче хӑпартнӑ, ҫавӑнпа та юрӑхсӑра тухнӑ йывӑҫ шкул ҫуртӗнче ачасене вӗрентме юрамасть тесе хыпарланӑччӗ Роспотребнадзор. Унта пӗлӳ пухнӑ 80 ачана вара 3 ҫухрӑмри Муркаш, Ҫатракасси тата Ярапайкасси шкулӗсене вырнаҫтарнӑ. Вӗсене автобуссемпе турттараҫҫӗ. Ҫӑмӑл килмен йышӑну. Тӗрӗс пулнине паян Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев хӑй курса ӗненчӗ. Вӗсем пӗчӗк те хаваслӑ. Ача шутӗнчен тухма ӗлкӗреймен яш-кӗрӗм те хӑйсене каллех телевидени ӳкерме килнипе хӗпӗртет. Ик-виҫ уйӑх каяллах вӗсем, тӗрӗсрех каласан вӗрентекенӗсем, Кашмаш шкулне пӑрахса хӑвармаллипе ҫырлахасшӑн марччӗ. Танлаштармалӑх вӑхӑт пулнӑ. Пиҫсе ҫитнӗ шухӑшӗсемпе паян вӗсем вӗрентӳ министрӗпе пытармасӑр пайланчӗҫ. Вӗрентеҫҫӗ лайӑх, учительсем те лайӑх. Вот ирхине еще автобус ҫинче ярӑнса килни килӗшет. Кунта урокӗсем интересныйрах тес пӗти. Унашкал скучный мар. Мана кунта питӗ килӗшет. Учительсем те пирӗнпе лайӑх калаҫаҫҫӗ. Пира лайӑх пӗлӳ парасшӑн. Пирӗн класра ачасем чӑвашла ытлах пӗлмеҫҫӗ. Пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Кунта тата тутлӑ ҫитереҫҫӗ. Эсир халь Кашмашран килетӗр те чӑвашла вӗрентсе яратӑр ӗнтӗ кунтисене ҫапла-и? Ҫапла. Ман питӗ физкультура урокӗсем килӗшеҫҫӗ. Унта шва кӗрме пулать, спортзалӗ мана, столовӑй килӗшет. Бассейна кайрапӑр, спортзалта волейбол выляма пулать. Кашмашра спортзалӗ пӗчӗккӗ пулнӑ. Итленӗҫемӗн итлес килет кӑмӑллӑ ачасен шухӑшне. Журналист пулнӑ май кӑлтӑксем ҫуках-шим текен иккӗленӳ ҫуралать. Аҫта тутлӑрах ҫитерӗҫ, Кашмашра-и, Муркашра-и? Кашмашра. Унта мӗн тутлӑрах? Унта первый, второй ҫитерсе, кунта первый анчах и нумайтарах кунта тӑрать. Хаклӑрах тӑрать, да? Ачасен сӑмахне тӗрӗслеме спортзала кӗрсе тухрӑмӑр. Таса та ҫутӑ пӳлӗмре физкультура урокӗ пырать. Кам Кашмашран, кам Муркашран е пачах урӑх ялтан татса калама хӗн. Вӗрентекен кӑна пӗлет. Кашмашсене эпир ҫакӑнта ӗҫлеме пуҫланӑранпа 83-мӗш ҫултан ҫак ачасен 9-мӗш класс пӗтернисене пирӗн патра вӗренсе вӗсем нумай спортсменсем пирӗн патран тухса вӗсем нумай юлашкинче халь Алексеев 10 класра мӗн йӗлтӗрпе чупма шутсӑр пултаруллӑ ачасем. Пирӗн физкультура урокӗсем ФСКра икӗ учитель ӗҫлет. Бассейна тем более бассейнта ӗҫлеме мӗн тумасӑр пулман, яланах мӗн 10 сехет плавани яланах ирттерсе. Апат ыйтӑвне татса пама пулать. Кружоксем пирки те иккӗленмелле мар. Автобуссемпе турттарса каймалли ачасене хушма пӗлӳ парассине куҫран вӗҫертмӗпӗр, шантарчӗ шӑпӑрлансене министр. Пирӗн тӗллев манӑн яваплӑ тата вот Ростислав Николаевичӑн, шкул директорӗн Зоя Юрьевнӑн те пирӗн сире валли лайӑх условисем тусамалла. Лайӑх услови тени вӑл хальхи вӑхӑтра, сӑмахран, вот куда ӗнтӗ шкул пулмалла тени пӗлтермест. Пӗтӗмӗшле илсен, вот ӑҫта лайӑх вӗрентет, ҫавӑнта пирӗн ачасене вӗрентме тӑрӑшмалла. Ҫак шухӑшсенех вӑл пӗлтерчӗ Ҫатракассинчи шкула вӗренме куҫнӑ ачасене. Ҫавнашкаллисем кунта 35-ӗн. Автобус турттарать, ача-пӑча ташӑ кружокне ҫӳрет. Ҫыртса курмасӑр чӑваш ӗненмест текен каларӑш тӳрре тухрӗ. Мӗн лайӑхраххине танлаштарса пӑхнӑ хыҫҫӑн кӑна татӑклӑн калама пулать. Ачасен шухӑшӗ вара паян паллӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ сӑн-сӑпатне улӑштарать. Кун валли патшалӑх хыснинчен пӗтӗмпе 372 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрмалла. Йӗркелесе янӑ калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫа хускатма кӑҫаллӑха 49 миллион та 800 пине яхӑн нухрат пур. Унпа еплерех усӑ курнине, ӗҫсем еплерех пурнӑҫланнине культура министерстви тӗрӗслесе тӑрать. Паянхи куна 1977 ҫулхи ҫурт 7504 метр йышӑнать. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн вӑл чылай пысӑкланмалла. Куракансемпе артистсене кӗтекен ытти ҫӗнӗлӗхе эпир культура министрӗпе пӗрле тӗпчесе килтӗмӗр. Шалтан та, тултан та харӑс пуҫланӑ юсав ӗҫӗсене подрядчикӑн 2020 ҫулччен туса пӗтермелле. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе ӗмӗрхи ҫавра ҫул тӗлне филармони ҫурчӗ тата 1204 метр хушмалла. 2008 ҫултан тытӑнмалли япалана паянхи кун эпир тытӑнтӑмӑр. Ӑна халӑх та кӗтет, артистсем хушшинче тата та вӑйлӑрах кӗтсе тӑраҫҫӗ паянхи куна. Ну, паян пӑхнӑ тӑрӑх ӗнтӗ ремонт ӗҫӗсене пуҫланӑ. 100 ытла ҫын ӗҫлет паянхи кун. Урамран та планировкӑсене тума тытӑннӑ. Питӗ лайӑх кунта территорисем пирӗн пулаҫҫӗ халь. Килекен ҫынсем валли машинӑсене тӑратмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Паян кунта тусан мӑкӑрланса тӑрать. Вӑхӑт чылай та, ӗҫӗ тата та ытларах. Архитекторсен кӑткӑс шухӑшӗпе унччен усӑ курман путвал вырӑнне хута ямалла. Ҫапла тӑватӑ хутлӑскер пилӗк хутлипе тан пулать. Ку вара сценӑна тата ултӑ метр чухлӗ тарӑнлатма, куракансем валли амфитеатр тума май парӗ. Николай Казаковӑн филармонине килсе кӗнӗренпех тӗвӗленнӗ ӗмӗчӗ унӑн кӑна мар, пурнӑҫа кӗрсе пырать. Савӑннине пытараймасть вӑл. Хальлӗхе ахӑр самана ҫитнӗ пек тавралла чӗтренет, шавлать пулин те ку вӑхӑтлӑх чӑрмав пулнине кашниех ӑнкарать. Пирӗн пӗтӗм ушкӑнсем ӗнтӗ тӗрлӗ театрсене карӗҫ. Камерлӑ оркестр опера театрӗнче ӗҫлет. Ҫавал, Ҫеҫпӗл, Дуняша стайл, лекторий. Вӗсем трактор тӑвакансен керменӗнче. Ҫавӑн пекех эпир концертсем лартатпӑр Чӑваш академи драма театрӗнче. Пӗтӗм ҫӗрте ӗнтӗ тӗрлӗ япаласене эпир художествӑллӑ музея хутӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пурте пӗрле те спать. Нимелле туса пынӑран пуль, пуҫарнӑ пысӑк ӗҫ никама та хӑратмасть. Подрядчиксем те укҫа ҫиттӗр кӑна, ӗҫлеме хатӗр теҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхсене уҫнӑ май каламалла, артистсен малашне уйрӑмшар гримеркӑсем, ҫӑвӑнса тасалмалли пӳлӗмсем тата накопительнӑй текен сцена ҫине тухиччен пурте пӗрле пухӑнмалли вырӑн пулӗ. Ӗлӗкхилле коридорсенче кӗпӗрленсе, хӗсӗнсе тӑмӗҫ вӗсем. Кулиса хыҫне юлакан калӑпӑшлӑ ӗҫсене куракан чухласа та илеймӗ тен. Мӗншӗн тесен 40 ҫул каялла ҫутӑ ҫурчӗ пулнӑскер ҫӳллӗшпе те, сарлакӑшпе те улшӑнмасть. Вӗсене тепӗр виҫӗ ҫултан урӑххи тӗлӗнтермелле, пахалӑхлӑ кӗвӗ-ҫемӗ янравлӑн, ирӗклӗн шӑранса тӑни. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов. Нумаях пулмасть харпӑрлӑхра хӗҫ-пӑшал тытас тата унпа усӑ курас йӗрке улшӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра пӑшал туянма ирӗк панӑшӑн 2000 тенкӗ, усӑ курнӑшӑн вара 500 тенкӗ тӳлеттереҫҫӗ. Чӑваш Енре килте пӑшал тытакансем йышлӑ-и? Йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ вӗсем. Кун пирки паян шалти ӗҫсен министерствинче каласа кӑтартрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан 16 000 ҫурӑ ҫыннӑн пӑшал пур. Вӗсен харпӑрлӑхӗнче 26 000 ытла хӗҫ-пӑшал шутланать. Шалти ӗҫсен министерстви ҫынсем ӑна мӗнле упранине, хӑйсемпе пӗрле илсе ҫӳренине тата усӑ курнине тӗрӗслесех тӑрать. Кашни пӑшалӑн уйрӑм лицензи пулмалла. Пилӗк ҫулта пӗрре пӑшал усӑ курма ирӗк паракан хута ҫӗнетсе тӑмалла. Ҫакна вӑхӑтра тумасан 500 тенкӗ е ытларах та штраф тӳлемелле пулать. Шел пулин те, пӑшалпа усӑ курса тунӑ преступленисем республикӑра чакмаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен шучӗ 105 пулнӑ. Йӗркене пӑснӑ 121 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пине яхӑн хӗҫ-пӑшал тата 5000 ытла снарядпа патрон туртса илнӗ. Шалти ӗҫсен министерствине хӑй ирӗкӗпе 79 ҫын пӑшал килсе панӑ. Ҫакӑншӑн вӗсене пӗтӗмӗшле 250 000 тенкӗ укҫа тӳленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев. Ҫыравҫӑ, журналист, драматург, вӗрентекен Людмила Сачкова кун ҫути курнӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Мӗнле ӗмӗт-тӗллевпе пурӑнать-ха халӗ пултаруллӑ калем ӑсти? Вулакансене мӗнпе савӑнтарма шутлать? Ку вӑрттӑнлӑхсене вӑл литература музейӗнче иртнӗ уяв каҫӗнче уҫса пачӗ. Людмила Сачковӑн ҫырас туртӑмӗ мӗн ачаран палӑрнӑ. Район, республика хаҫачӗсенче тӑтӑшах ун материалӗсем пичетленсе тӑнӑ. Малтанах вӑл сӑвӑсем шӑрҫаланӑ пулсан каярах проза ӑсталӑхне туптама тытӑннӑ. Чӗкеҫӗм чӗкеҫ, шӑпӑрлан, ӑс-хакӑл хӑвачӗ тата ытти кӗнекесем кун ҫути курнӑ. Чылай калавне шкулти вӗрентӳ кӗнекисене те кӗртнӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн Людмила Сачкова драматурги анинче те палӑрнӑ. Унӑн пьесисем тӑрӑх Чӑваш театрӗнче пилӗк спектакль кӑларнӑ. Театрсем вӗсем илӗртеҫҫӗ, хавхалантараҫҫӗ, туртса кӗрсе каҫҫӗ хӑйсен ӗҫне, ҫырас килнисем ҫырас килсе Ҫапах та хӑйӗн тапхӑрӗ пур иккен этем ҫулӗсенче. Вӑл ҫунатланса, ҫамрӑкла, хавхаланса, вӗҫкӗнленсе ҫӳренӗ тапхӑр халь ман иртрӗ. Эпӗ халь ҫине тӑрсах тепӗр хут проза патне таврӑнтӑм. Ҫине тӑрсах прозӑпа ӗҫлес тесе шухӑшлатӑп. Халӗ тин кӑна эпӗ ҫӗнӗ япала ҫырса пӗтертӗм. Ҫӗнӗ хайлав вӑл «Сиксе юхать хула ҫырми» ятлӑ. Тӑван ял историне тӗпе хурса ҫырнӑ кӗнеке ҫитес ҫул кун ҫути курмалла. Ӗҫӗ нумаях та юлмарӗ. Юсаса ҫӗнетмелле ҫеҫ, пӗлтерет пултаруллӑ ҫыравҫӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков. Ҫӗнӗ Шупашкарта республикӑри сусӑрсен 19-мӗш спорт фестивалӗ иртрӗ. Унта кӑҫал сывлӑхран хавшак 250 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Енри сусӑрсем тепӗр хутчен спорт вӑл пурнӑҫ, сывлӑх тата телей пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Хӑвӑртрах, вӑйлӑрах, ҫӳллӗрех. Кашни куна вӗсем Олимп девизӗпе ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарса, ыратнине ҫӗнтерсе малалла ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк илемӗпе капӑрлӑхне хаклама ҫынсенче ыррине ҫеҫ курма вӗреннӗскерсем ыттисене те ҫавнах парнелеҫҫӗ. Муркаш районӗнчен килнӗ Татьяна Шлагина чылай ҫул ҫак ӑмӑртусене хутшӑнать. Спорт манӑн пурнӑҫ тата хавхалану тесе пӗлтерет. Эпӗ спорта питӗ юрататӑп. Ҫичӗ ҫултанпах тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнма тӑрӑшатӑп, чупма кӑмӑллатӑп. Ҫирӗп пулас тесе эпӗ сывӑ пурнӑҫ йӗрки тытса пымалла тесе шутлатӑп. Вара пурте вӑйлӑ та сывӑ пулӗҫ. Мана ҫак ӑмӑртусенче уйрӑмах теннис килӗшет. Вӑл пуҫа ӗҫлеттерет. Фестивале хутшӑнакансем валли пилӗк спорт тӗсне суйласа илнӗ: дартс, шашка-шахмат, ҫӑмӑл атлетика тата теннис. Кӳмепе вӑрӑм дистанцие парӑнтарасси чи йывӑр ӑмӑртусенчен пӗри шутланать. Кунта алӑ вӑйӗ питӗ кирлӗ теҫҫӗ хутшӑнакансем. Акӑ теприсем дартс умӗнчен кайма пӗлмеҫҫӗ. Кунта вара ҫивӗч куҫсем кирлӗ. Ҫаврашка хатӗрӗн варрине лекме чӑнах та питӗ тимлӗ пулмалла. Сусӑр ҫынсем валли хӑтлӑ тавралӑх йӗркелесси обществӑн сывлӑхне кӑтартать тесе палӑртрӗ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Халӑх фрончӗн форумӗнче. Пысӑк уяв, спорт уявӗ тесе калама пулать. Кунта пирӗн спорта юратакансем хутшӑнаҫҫӗ. Профессионаллӑ спортсменсем мар, спорта юратакансем. Ҫавӑнпа та паянхи кун спорт комплексӗнче любой ҫынна та аталанма май пур. Районсенче те, хула спорт комплексӗнче те. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек спорта юратакансене хутшӑнма пулӑшакан фестиваль вӑл пирӗн. Спорт фестивалӗ ӑмӑрту тесен тӗрӗсех мар. Мӗншӗн тесен кунта пуҫтарӑннисем мала тухассишӗн тупӑшмаҫҫӗ. Кашниех кӑмӑллакан спортпа вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттерме килнӗ. Нумайӑшӗ валли кунта пулса курни те пысӑк ҫитӗнӳ тата чӑн-чӑн уяв шутланать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Арана Гавилян. Банк карттипе усӑ куракансем республикӑра нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫак апат-ҫимӗҫ ҫи-пуҫ туянакансен пурнӑҫне самаях ҫӑмӑллатать. Кун пирки кӑларӑм вӗҫӗнче тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Банк карттипе усӑ курса укҫа упрама тӗрлӗ лавкка-кафере, интернетра тӳлеме питӗ ансат. Ӑна шӑпах халӑха меллӗ пултӑр тесе шухӑшласа тупнӑ та. Статистика тӑрӑх Раҫҫейре пурӑнакан халӑхӑн 50 проценчӗ банк карттипе усӑ курать. Кашни вуннӑмӗш ҫын апат-ҫимӗҫшӗн, эмелшӗн тата ҫи-пуҫшӑн хӑйӗн укҫине енчӗкрен кӑлармасӑр тӑкаклать. Шупашкарти Велес аптекӑра ҫакнашкал мелпе тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Ҫынсен хут укҫа пӗрле йӑтса ҫӳремелле мар. Ҫӑмӑллӑх организацишӗн те пӗлтерӗшлӗ. Инкассаци шутне пӗчӗклетме май пурри укҫана перекетлет. Суя хут тыттаракансен йышӗ те чакать. Карттӑпа усӑ куракансем тӗрлӗ ҫӑмӑллӑха тивӗҫме пултараҫҫӗ. Перекет банкӗ ятарлӑ программа хута янӑ. Ҫапла майпа банк карттипе усӑ курса тӳленӗшӗн бонус балӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тӳлевпе укҫасӑр татӑлмалли мел патшалӑх органӗсен тата налук инспекцийӗсен ӗҫне те ҫӑмӑллатать. Интернетра тӗрлӗ лавкка нумай халӗ. Унта чылай ҫын суту-илӳ тӑвать. Япалашӑн, ӗҫшӗн укҫа куҫарас тӗллевпех карттӑ номерне ыйтаҫҫӗ. Кун пек меллӗрех те хӑвӑртрах. Анчах тепӗр чухне ҫынсем асӑрхануллӑ пулмаллине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине манаҫҫӗ. Укҫа ҫухалнӑ тӗслӗхсем ан пулччӑр тесен пурин те сыхӑ пулмалла. Интернетри банкӑн харпӑр хӑйӗн кабинетне кӗмелли парольсене те ҫынна кӑтартмалла мар. Вӗсене ӑнсӑртран ҫухатсан кун пирки тӳрех банка пӗлтермелле, парольсене улӑштармалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Кӑларӑма ертсе пыракансене тумтирпе Паха тӗрӗ компани тивӗҫтерет.